Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia charcoal gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru complex imiyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchi omuriya Getembe TV ritiko rya Jumamosi Ekeonga weekend Chinsa Ibere cha botuka senchera yo wekera nkorobo gatagati wo mucho bosongo njenga atirene Nyaboga havira kariri nera gongonya kwene kemuna chibiche chiga na Mario gingo ikera chire a senchera ere yo wekera no ikaranso ike tukumanye igati yari aberiga kwene kiwa a sumugaso orengo mutambe abwasaba likibaitu bai mukige tambukero na kubeka chikambi cyabo chinsemo na kotwariganire igati yari ngo cyago kumanye karanso ike nande tigangwariganike gima.
Kionga Chinsa Ibere weekend tugochaka kurwase bunge ya bonchari abune nchire yemo yogosira na gokonya chiamate isano echi chanyoretwo gwakwa gwetera ugosiria bamwabo asumu basukana bwenyomba eyemo yabete kwanyuka na kugwa ensemo ya iterio ebunge ya bonchari county ya Kisii ritkore rero nigo aba MC kure county ya Kisii bakurawa no mungina bwo governor musubati Mei Simba aratia batarira chiamate chisano ase kubakonya kubwatoka chindagera na boigo asimiro yoko ene achia abamata bose abantu abo batano banyari tugosiria amagima abo chinga kicho nigo igatia bari bakwana bateba nigo barachi gusira chiamate chisano anena mono asimiro Ibere ya matanga nabo yokwenekia buna chiamate cyo kose banyari tugosiria amagima abo ngonyora bari obwene bwabo muri kito dipona asanya na tarra ensemeyo na gutwareganire orobotiro kobwatia Tingaki abaire abasani nabo igo abamate bagendete gusangerekana asichi amate chiabanchu abatano au babete bagusiria magimabo asomu basokano buko gwero nenyomba oyo beteri tukulia Jumapili Chinsa mochirichi ya iterio suneka imeje bunge ya bonchari litukulia lero aba MC kurwase county ya Kisii bakura wano mungina bwo mugavana we county ya Kisii Mei Simba arati bakore taro ya bene asogotarira chiamate cyo isano asoko bakonya endagran nabo igokobasira asoko bangemiro bilyo yokubaenia abancho babo kwa kwambo kasimba omoyo simba gati. I'm here to present to the governor to give his condolences to the family. Yara igago goteneri bagaria gavana kurua engora ya Joseph family. It was very sad to learn what happened. Yarengo goichaji sana o manya aya gendo yakorekana gaiga. So governor told me I must come and say honor to your family. Yagera gavana omotebye chaiga elinde abarore. Mheshimiwa Mungo had told us these are the breadwinners and most. Mheshimiwa ino mungu kajya motebye nga uyosirete se family gaiga na rolenge kurigino no mugati abantu banyora baraga. He also requested us to come and see how we can assist the families. Elinde akababuria baichaiga barore nkibara nyaro konye family. I know arrangements for funerals are going on. Umanyire nga imeroberi yamatanga negendererete. We will see where we can assist. Inga barore ase unabagukonya. And we have come with a small shop. Bachire gaiga no bokonye boke. At least when visitors comes home, they have something to share with. Omo Deputy Speaker we County Assembly ya Kisii Mheshimiwa Jacob Bagaka igate ebirenga bali abonsi bagendete gukora obwagachi digababwatie ebirengo biribiganire ne serikali elyo gwetanga no konyora emibasoko ninga buneyega egosiria magima yabange tata kulenta pole ane yaben aso gosiria Richard na boy gase familia aye na kuniro sana kana unga atigete kingora kimiti mitatu ajeta kumurigeria enivo agaracha kubaragiria abantu abaye lakini pati mbaya akanyora makuri yagwetire ntira yambo basoka twachire gaiga asoko sanga mbona ino tubatenga no nyemura soborrogo nene na intu iguna abantu kwa koremere mo gwetira chikuru kino matoyete na intu nabuto igwetiri yandebye aninga mune county otamatore sana ngana ekero monta korobwa yabazi na batoko lichibesa umuntu gwikawa tia machikonse ari atakeire egera abantu bakwa shortcut asuko gatiti nyomba chite mwita abantu baitu nonyana bo nyagosira Richard Mose nyagosira John Ayoti nabo igo Boas Magoro nigo bakurwa ekenyorekemo Kenya kungubo nyando dinga boss protocol matanga ya radia iterio chi family chonzi sato. So that's the program we have na leto bosa barende nga kitoko ande program yuntu agamba no mheshimiwa. It has a lot of things for bill, transport, facilities ko tumeka gari birogo chiema gobono ntukanyitiko konyu inde tunyale kwenya abantu ase sabali yogotarira chiamate chiga chonsi nigo chiarorekana koba no konyora wainse ekiagera abaiga basireti amagimabo nabo barengo botamero bwe chiamate cyo ndo kubatebya abantu ntuna familia ye wetakamporo ona akaro kunyaligereria koro wetakamporo akaro kuliga this lady stage atigi about any way of getting any income.
the plot is very small. You can see the houses are very much squeezed. Komenta nayo abanyakenyero babere korwa ase kenyero Kenya mecho yogotoka imeje wodi ya Ibeno. Atubwaterane tolenga twa endia abantu na maske. Mbia mo. MCA we wodi ya Bogiakumu, MCA we wodi ya Masige West Jacob Bagaka, MCA we wodi ya Ibeno Mheshimiwa Steve Arika. Abongati yabali bayikirana aso ikirania omorobiri oyo. Chiamate chigani go chirino go semeria wokonyoro boene kugusira kwa banchu babo ingana yabakegusegetwa no deputy speaker we county ya Kisii Jacob Bagaka. Uyuri ira yogo chikoene kyanga babwatana na serikali ye county ya Kisii elio amate yegenya konyora oboene bwaye. Kuripoti ile kitoseni kia Getembe kuriga se county ya Kisii ilitariana enkoro kwa Dipon Asanya. Ito Dipon Asanya mbiamono aso gutwariganiria roboti oru asenchira yogo buikira nabo igono kurigena goito buna chama techo gichikonyora obwene bwa bamwabo abo babete bagusira ase chinchira echo chimbe natutigarete ase bunge yo yabonchari anene mono aso kwanyuka kwenyomba nabo igo ase chama techi sano nigo mujumbe we bunge yabonchari Moske Charles Onchoke nera eso kire nagoteba oseni gatara chama techo ase gokwana chinga kecho ateba nigara chikweneka kwene kiabuna chi family chisano nkonyora chire obwene bwabo asateba bali batenerete amagacho yenyombe yo nigo barache kwimukirwa egetambukiro egetindikiri chiko Bona bose chire tutigire abana baratubona barakesa kwekeno mubaraka gati tukale wiki yamo no tiro mwana wala sinemetini I think it's about 1 year ndo nebuli chinga kwichonsi nakigo ikera abantu batano babusira limo abantu batano bakumusembero paka bagukura ingo bonkonye ndego bakonye bakubagenda atari amatanga atari usira kuri kawaida. It's the negligence of our professionals, it's the negligence of our officers, it's the recklessness of our developers. Let us call it what it is. The developer was negligent, the officials who do inspection, some from the county government were negligent. Because again to care what can wait na mana ya weide na support here with Gina Nkagendes Public Works na National Building Inspector ngone kinyumba chiko go gaka na yange ya kabere nja wete yawe wate nyuma ya wete suspended bakawuli license kobo no baje weekend bakonye na wabuze batagwa tinge chingia yagendera babe gaji chuma chinge ebisuguni ask National Construction Authority ngi mojo okara moja go prefer manslaughter charges against those who are concerned. That might involve some employees from the county, the developer, now when manslaughter. Manslaughter, in my view, that's murder. Why do that want to call it now? Because murder and manslaughter are different. Judges are different. Lakini tukiabete is to me tantamount to murder. Ntoko yenyu majetu chibena kuchisalota ucho itabantu. Ntoko yenyu majetu chibena metego yama kweli. Tiga bana baito bagenda bakwirigeri bakurigira bana bakega bakorera aspirane banyaraji family omborongere bemukiji family cyabo. Na togotigana nayo nigo omujumbe bwebunge ya Kitutu cha North Moske Jafet Nyakundi aisokire na kumwegerera umuwaziri w'ekisemi Moske Julius Migos Ogamba nene muno asemeremo emiyagende tekokora ase sector gose ewizara y'ekisemi kokwana kurwasa matanga ayamo nigo Moske Nyakundi arire eira osatianire buna nigo arache kogendera kumwegerera Moske Migosi ase ebunge na kweneke buna Moske Migosi ngogendera rego korera emerimo ensi ya Kenya emerimo anene mono asense meria yekisemi Migosi kana chikoni muna togwa laiga Migosi omoroje laiga odi kiraba ali Kenya ngima 76 76 nenda Migosi ni mutama etiko etiara como koiga ne yama ndone ma batari kukwana na inu wakwane ke maene ni wakwane ke maene naenda konya kabisa Migosi sokonya abana ya no tuboiboy no ngari nge wiki yaeta abantu bali chichiro esengeje omwabo none orosi chichiro mwana ominto arosi chipara
babe kire stima naye kwa sore ete vindo chankato base kumi none ari bunge omo sata bo na bamba otete vindo biko henda bobe ozeda oze no tore gai to tega moneno linga kineoyo na bwate so botikakonye so because kilo mondo we kakonye so baba konya lioka ena bubasi konya ena garibali konya ena bogiramba konya so Nyamira konya mugusiga bisa oyo migosho moroche gaiga ebirasi agachire Kenya ngima ndo abade birasi bya JSS oyo nero agachire birasi 22,000 Kenya ngima ani mo waka na mwaka chingobe osemo mo werete gobe ebirasi nebere 22,000 classes wetra bigoshoyo emiaka abere uno mwaziri no mwaka oyo mutara akora kwanza mwaka omuntu mungaini omaita sakuru nenda sago chi tikato mubwate si ono mwana oitonka irimo mono isikari moko igubobe mongi wete igo tikato bwaterane tokonyane tokori gasi yam for the sake of our people and for the sake of this country eyure buya bosere bobe atokogenda gwikase bunge ya Nyaribari Masaba oyore kurigia ikirogo ky'obujumbe ase bunge yo gwetera ikiama kire kya UDA Muske Ben Momanyi nigo agenda ne segeto anene mono gocha somujumbe bwe bunge yo Muske Daktari Daniel Manduko ase amosegeti na boigo komuboria enekere abantu borogongoru amagenderero gokwana ekero atarira chikanisa imeye bunge yo Muske Momanyi ni gateba gose ni gari ira na goteba ne wakare ase ase bochori bori motwe mu mwaka 2027 okomanene usangane n'ibiko bya lero onatera byamutega murandangeje olisibaje kanise no pasta andagere tuwaterane kori no ya sa tari bueno ono mo wa ngani koyo usanga ka mchango wetu mchana basali bane tulokoye yo por la mama voy a hacer no me quedo por ama kwa sana itu kwenye sana anenga lista ile kasi chega na sala chinguru kwa ile kasi kwa ile mwana ama boss baso ile na Ekeonga ni kwa ile kwa ile ndio tiamane zeni kwa amoiga usasi besi amo nasaka bila kubotiwa ndo misho ndo tena pale ya kuweka matoro na masindi makarasi pale ndio pale ndio mshiru kwa tena ndugu na madami akaenda ebe na ndio sio akina ndio tena kwa kama ndio atorikile pale cha ndio chini hii mwana ni mambo yetu anakulichikura tukatema sana lakini nchei sana ngateba nando toriko kumoyo unayona atabetu bulenda yurandi akaenda ngao na anda akaibaniwa wana njenonde na inwe jina atenene amane ticket ya UDA yaro go kombiti na manduko nje tu yaro go tarame sekiri macho ticket ya serikali lakini mimi nasema kwa moyo ngati yani na nje na ijete 2027 na ijete ndayona na nje ni anaomba atera idea.
Na muwaziri w'ekisemi omusika Julius Migose ogamba nigo aboririe aborokia abanene b'eki skuru kubwatuka certificate gochia ase aborokiwa bali banyarire bagukora chi skuru nabo igo gukora amatemu abo aye kirasi ye 12 gose KCSE okwana chinga kicho nigo ayenekire buna nigo eserikali wetera ewizara yaya egenderete chingwana na nigo irache kubwatuka chibesa gochia ase chi skuru nyuma chi skuru chitaraigorwa. Abana baitugendo the program TVET is a very good program. Abali muntu jutulike aba TVET yabange oyo mona cyari ondenga nakora the training yeyo abali mu abande kuru gusiga yaba bakoreta abande kuru 2010 otaralikwa ali TS ne bwate problem lakini tu decide nganko clean tole ilinde tokonya abantu baitu boliye konya bacandike batanya konyoraga gasi. So that we are going to do all that it takes in every field. We might not shout about it, but we are going to do it because we know, we grew up here, we know the problems we have and we know what we need to do to support. The projects that we are doing nationally, they are also done here. So tokonyane tokonye Kenya yetu tokonye timu yetu na nkuruga iganga nga mwalimu ndi bwensta basukutwara kabwate certificate ya abana basomete skuru eyo. And I'm serious. I'm a lawyer. I'm a trained lawyer. I'm serious. A certificate iri mubwate teri kiri lietario musasi eri kiri lietario mwana asitei yo mwana kolikera no mwana kane fees eyire mwana eskuru no muiboli so na tagete mukolega mubaso cha commiss because ngokora tole the time I gave is ending next week. The 14 days are ending next week na ba matukoi 18 ayago cha kwaere wiki wocha abantu bane bamanya wocha bakore audit ekera bakonyora ngatu nubwati certificate ichitora chiena na aibono obwate mechando tanya korora na tingo konya. So make sure onye ko obwate certificate school free advice langeria parents na abana bali moena ne certificate icho. I am serious about it because it is in the law. It is in the Kenya National Examination Act 2012, Section 10, Subsection 1B. I will sue you and you will be disciplined at the same time. Make sure you release those certificates. We are not negotiating. That is negotiation. I'll have to make my Thank you so much. Na tutigarete asenseme yo yechisemi na boigo ewizara yechisemi nigo ekiombe kia boro kia abanene bechi skuru choboroso ekikemanyikaine buna Kenya Primary Schools Heads Association gose kepsha kiarure kororo gongora Western kiarure okobore gochiase ewizara yechisemi kogendera gosira umorobere OCBC erekwane kyabuna umorobere oyo ngoikirano na boro kiwa bali bare aso umorobere oyo ngonyora bare yechisemi chira chiganiri ase neba nigo bachire mutu na komoiraneria waziri w'ekisemi anene mono gose wizara y'ekisemi ngambuye mono ase okugendera gusira nabo igo kurika abari ba JSS gose junior secondary schools. History tumepata employment ya junior school teachers wengi sana mara ya kwanza. Tulikuwa na walimu wachache. Serikali imefanya kazi kuemploy. This is history. They have made history. I want to thank His Honorable Daktari President Ruto for that. Unajua the backbone, msingi na uti wa ugongo wa CBC ni junior school. At junior school ndio mwanafunzi anaweza kuchagua pathways zake. Kama ataenda STEM, ataenda sciences nyingine zile, hiyo inafanyika katika junior school. Na iwapo hatutawekeza vilivyo katika junior school, basi tutakuwa tunapotea. We need to invest more in junior school for CBC to be a success. I went and I also raised it with the president. And he told me the letter you are speaking about, which is
From bad is my letter. So what do? Hey, he said he's the owner of the letter, taking away the A in A money, which was going for promotion. So we had to agree that we get middle, and that's why we got half of the money go to promotion, plus the 1 billion, and that's why we were able to promote the 25,000 teachers. Otherwise, we would have promoted 6,000 teachers. Nimwalu umwancha murigerira roboti urukuru ase kiumbe kia boro kia be kiumbe kiregia kepsha na rurogo chikotoira ase mutumoko omokeme studio ase studio akabere togo chikogenda ase chituka toirana ose toskare ngwirana ande ase entunda yakabere na boigo yomwero Ekeonga Chinsa Ibere obotsko boiga. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseriga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanja murie karibu sana ase ntunda ya kabere na boigo yo mwero ase Ekeonga kiga Chinsa Ibere e weekend ase nchira yo boikerano natoko genda nigo muraiwense ya Kenya muske Daktari William Samoei Ruto aikirana aso muriga boko mwene nyagusira George Odwari oyo orenge omorendi bo muske Raira ase geka Getembe gose ase emyaka emenge gukwana kurwandori egotoka county ya Siaya muraiwense nigo atogia okubwatana no muraiwe kya makerekya ODM atebiro gochama kwa babirabo nigo kwagerere uchumiensi ya Kenya kogendera gukina. Because of our coming together, because of forging this relationship that has stabilized the country, that has created inclusivity, eliminated the things that divide us and the negative ethnicity that threatens our country. Today we can proudly say our economy is stable. The dollar, which was at 160, is now at 129 shillings. Inflation, which was at 9.6%, is now at 3.5% because we have come together and we are working together. I can proudly say, without fear of any contradiction, that whether it is our electricity,
And I am very proud of what Opiyo Wandayi has said. Today, we have resources spread around Kenya. We cannot deny. We will be living in denial if we don't correct the mistakes of the past by making sure that we balance the country and balance the development of the country. So I want to invite all of us, yes, wote tushirikiane, tukubaliane, and criticism is mimi sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na togo chikokorera korwase ensemeri ya wizara y'uburundi bw'ime ni gabano wizara yo wetera umuwaziri we wizara y'uburundi bw'ime umuske Onesmus Kipchumba Murkomen yatebere buna abanyanyimbo tibari gocha gukora emirimo ase ayamo wetania gose asegeka wetania egeka kimyaka 3 gukwana korwa ase county ya Tana River kerache kunganya abanyanyimbo bari bakorire egasi gose mirimo ensemeyo asegeke Getembe go muske Kipchumba ateba buna abanyanyimbo tibari gocha gutuma gocha Chinsa mu kiri kitabu ati burendi anena mono garisa buna enjere yamo yokoba nekeria igesusuro. From now henceforth hakuna askari atatumwa kwa frontier counties or marginalized counties kwa sababu ya punishment. No. Mtu akitumwa akuje Tana River ama aende Wajia ama aende Garissa ama Lamu ama Marsabit ama Isiolo ama Turkana ama West Pokot ama Elgeyo Marakwet ama Baringo ama Samburu ama Laikipia, atumwe kama anaenda kazi na ni mtu mwenye ako disciplined, apewe nafasi kwenda kufanya kazi akijua nimeenda huko sio as a punishment, ninaenda kama ninaenda kazi. Number 2, nimesema ya kwamba hakuna askari atawekwa kukaa kwa sehemu moja zaidi ya miaka 3. More than 3 years is wrong. Anjia muri ya Getembe TV na rayo korwa Ekeonga weekendi Chinsa Ibere chotkobo asenchira yo wekirano korende Chinsa inye ninchikoira na gaiga nkoretera yo mona yanda mange boiga asenchira ere yo wekirano chenga thirene Nyaboga havira kariri na rogenda to koneke buna tibichechega na mario gingo ikarachire asenchira yo wekirano genda gotwara borigere ruborobia toskare ngwira na ndime ya studio ko sasa mase Ekeonga nkoretere amaya Chinsa inye asenchira yo wekirano. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores.
The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. I'm on